Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi, saleuem takzim, saleuem mulia geutanyoe bandum keu ulama-ulama nyang na di Aceh, keu bandum ulama-ulama warisatul anbiya. Dalam video nyoe, ulôn selaku mewakili eks kombatan GAM, lôn peutrang nibak syedara bandum, rakan-rakan lôn, ureuëng Aceh, ureuëng nyang sayang keu nanggroe Aceh, nyang bahwa geutanyoe bék teuradu domba, bék teuhasut deungon isu-isu nyang geupeuteubiet lé pihak-pihak nyang hana meutanggong jaweueb terkait masalah pengibaran bendera bintang buleuen. Dalam hal nyoe, lôn peureulée lôn bantah dan peureulée lôn teugaskan keu pihak-pihak nyang ka geujak peugét surat palsu, geujak edar bansaboh nanggroe Aceh dan geukirém keu bandum-bandum daerah dan wilayah. Dalam surat nyan meuseubutkan hinan nyang bahwa Mualem na geupeuteubiet surat hanjeuet peuék bintang buleuen. Nyan mandum-mandum hoak, mandum-mandum palsu. Mualem hana peureunah geupeuteubiet surat nyan. Bahkan uroe nyoe dipalsukan tanda tangan dan dipalsukan stempel. Bak-bak aneuk miet uroe nyoe kana stempel. Nyoe beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh mandum nyang sayang keu nanggroe Aceh. Geutanyoe uroe nyoe mantong teungoh tameudamé. Jadi bék jak adu domba, bék jak peuantok geutanyoe. Nyang na geupeugah lé Mualem geutanyoe saban-saban tarayakan, saban-saban tasambot uroe milad GAM nyang keu-43 thon. Mulai dari 1976 sampai 2019 bak uroe nyoe. Alhamdulillah, acara nyan teutap talaksanakan deungon tameudoa, takasat phala keu Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe Teungku Chik Hasan bin Muhammad dan keu bandum panglima-panglima nyang ka syahid dalam prang. Keu peukara peuék bendera hana tasinggung dalam video nyoe. Dan hana tayue lam video nyoe, hana tatham. Bendera nyan nakeuh bendera hak bansa Aceh. Bendera nyan bendera peujuangan Aceh, mandum ureuëng droeneuh neuteupeue. Hana geupeuteubiet surat lé Mualem hanjeuet peuék bendera, dan hana geupeuteubiet surat lé Mualem geuyue peuék bendera. Nyan meunan sagai bantahan dari ulôn tuan. Nyang phon that selaku eks kombatan GAM dan selaku fungsionaris Partai Aceh dalam hal nyoe. Lôn punya hak untuk membantah fitnah-fitnah dan tuduhan nyan untuk menyudutkan Mualem, untuk peukabeh Mualem, untuk peutalo Partai Aceh nibak thon 2022 ukeue. Nyoe rakan meutuwah. Lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh beurayeuk that, hana surat nyang beureda nyan hana peuteubiet dari Komando Pusat KPA ataupun Komando Pusat GAM di Banda Aceh, hana geupeuteubiet surat nyan. Nyan bunoe na bantahan cit secara media online nyang geupeuteubiet oleh juru bicara KPA Pusat, yaitu Teungku Azhari Cage. Nyan jeuet neubaca, jeuet neukalon bak media nyang ka beredar nyan. Uroe nyoe na pihak-pihak cit di Aceh nyang hana seunang keu peurdamaian nyoe. Di satu sisi, óh dipike peurdamaian nyoe meuuntông keu ureuëng Aceh apabila poin-poin MoU nyoe berjalan sebagaimana yang telah disepakati bersama. Cuma nam boh poin sagai nyang wewenang pusat di Aceh. Nyang laén mandum wewenang Aceh. Atra nyan gohlom berjalan 100% uroe nyoe. Teungoh geupeulaku, teungoh geuatô. Karena bandum-bandum poin MoU nyan lheueh tameudamé dengan antara GAM dengan RI harus tabeuna badan hukum ataupun beuna kanun dan geugodok kanun ilée dan geupeusiapkan kanun. Neusaba rakan, neusaba. Instruksi nyang ka ipeuteubiet nyan melalui surat edaran nyan bukan dari KPA pusat. Nyang keu nyan sagai nyang jeuet lôn peusampoe nibak rakan-rakan mandum. Teurimong geunaséh nyang ka nonton video nyoe, mohon neukoreksi, mohon neukomentar bila video nyoe na nyang teusinggung até droeneuh, lôn lakée meuáh, bila video nyoe nyang hana meukeunong nibak ureuëng droeneuh, lôn lakée meuáh. Lôn peuteubiet video nyoe ateueh nan lôn tuan, Imran Pasé, eks kombatan GAM ataupun fungsionaris Partai Aceh Komando Pusat. Lagée nyan mantong rakan meutuwah, teurimong geunaséh keu ureuëng droeneuh nyang ka nonton. Surat edaran nyan kon dari KPA. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.